First Timothy bung 3 chang 11na chu ana sim masa utin. Chutobang ma chu numei ho jong migun, jaum tah, mi hehset hat lou, kitem them, chule ijakai a tahsan nei tah hiding ahi ti. Hiche hi Solchah Paul in jong numei ho chon ding dol adei dan chu ahin jongle, i in neipute hon jong na, i pasalte hon jong, hiche tobang in numei hi hileu ti hi eideisah u ahin na, i Bible simna ho Pathen in phattheiboh peh u hen lang. Lekha them tah khat chun, "A home must be a little heaven on earth," ati na. In kiti hi, vannoi leiset a hi, vangam in kiti hi, vangam neocha hiding ahi, ati na. Hijeh a chu insung hi ichaten jong nop asah ngai chu. Ahivang tulai tah vangset um tan hi, chate hin insung sang kholai angai jo tau chu. Ipi jeh ham ti hi tunia nute hon igel u ngai ta chu na. I insung hi, inko, family iti teng ahile, hahsatna gentheina nato nikho le, koi ham nalungthim a kilang masapen chu? Insung mi hilou ham na. Ahiloule ipotdoh kholai chi sot tahtah i um nung jongle, ikipana tahtah hitahtah, ihahsatna hijongle, isei masatna pen nom chu insung mi mama ahi. Hijeh a chu insung mi hi poimo tah ahi ti pa chu amasapen a iga seidoh nom u ahin. Ale, insung hi vangam neocha iti iso thei diu ham tunia hi nute hon? Ipi ti insung nom, Pathen chenna insung hi kisem thei ding ham? Nu le pa te ho hi Pathen in nupa kiti chu atongkhom ding, achengkhom ding, akingailu ding, kiangngatto ding tia Pathen in akivoppi ding, kivop khom dinga isem u ahi na. Hijeh a chu tunia hi belampu, i inneiputeu chu belampu ahi ahile, eiho jong belampu mama ihiu ahi. Ajeh chu nupa chu khat akihi na. Hijeh a chu kei vang hiche ding kalhing poi, kei vang kahipoi, tia i inneipute seh seh u ngansi thei u hilou chu. Ilhin jeh uva chu Pathen in inneiputeu chu alhen hi chu. Chujeh a chu, kei kajao poi iti theilou hi, kei kahipoi, ka inneipu bou ahi tia eiho ikiotdoh thei u hilou na. Hiche chu ahin, hijeh a chu tunia hi ipi ham ibol ding uva pha chu, Hannah thusim a hin ijildoh ding tampi tah hi kangaito in, chujeh a chu Hannah thusim in asei diu hintin. I Bible chang uva quality chu ipi ipi ham tile, migun, jaum tah, hehset hat lou na. Aban tengle, ijakai a tahsanna nei mi hiding ahi ati chu. Hiche quality jouse Hannah hin anei kati na, kagel in. Hijeh a chu Hannah hi, ajipa hi Elkanah ihesoh kei uvin. Thempu Levi chi ahi ati chu. Masang laiya Israel te khang laiya Levi ho chu Pathen in thempu dinga na, ama kintong dinga ana lhen nam phung chu hiu ahi chu. Hijeh a chu Hannah jong hi pastor ji ahi ti hi kalai in na. Ale Hannah hi ngaito le, mi phatah, Pathen ging mi, jaum tah, mi nunnem, chonnem hi chu. Pathen ging, anupa hon a chu Pathen a ahat ahat tao jing mi, tahsanna nei mi hi chu. Ale a insunga chu atao tao jing, Pathen abot abot jing. Ahivanga insung chu nupa chu akichen tengle, cha le nao chu kingaicha soh kei hi chu na. Insung chu cha le nao umlou a chu insung chu go ahi chu. Thim ahi chu na. Kipah lou ahi. Ahivang hiche nupa teni hi Pathen agin lheh hon vanga chu, Pathen natoh hon vanga chu, hiche phattheina chu chang jo hon lou chu. Ipi jeh ahi dem na. Hannah jong chu kingaito in tin, O Pakai, ipi kabol khel um a na. Ijeh cha neilou a itia hi neikoi ham. Ibola kanaobu hi nakha ham tia jong Pathen jong question abol maithei chu. Ahivangin, hitia chu a insunga, mi insunga, cha le nao, aji, achate toh houin ajot na. Ahilouleh, acha anaote toh kichem a na, kap uva, akinah uva, akital uva, anuikhom ho ajah jing lai, ama insung chu thipchet tabang chu um talou chu na. Ale, hiche laitah chun, hiche lai khanga chu, Pathen phattheibohna hi cha le nao a ana te jiu hi chu. Cha le nao tamtah tah neite chu Pathen phattheiboh tam chang ahi, tia hi ana seiu chu na. Hijeh a chu cha neilou chu jachat aum ding dan chu, cha neilou, nao neilou kiti chu Pathen gaosap chang ahi tia ana sim jiu chu. Hijeh a chu Hannah dinga anat ding dan chu ga ngaito leu chun, aman la alungthim pumpia Pathen angailut, alungthim pumpia peh a Pathen natoh, ahivang mi ho het dinga chu Pathen gaosap chang ahi ti chu. Na, ahile chulai tah hin, Pathen phattheibohna chu cha le nao a teh jeh u chun mi tamtah chun cha le nao tamtah tah nei. Ahilou le atam dei jeh uva chu ji le ji thah thah jong anei u chu na. Hitabanga chu amanin jong hiche lhepna chu dou jou talou a jipa hin ji thah anei ta chu na. Akigel uva chu a inneipu chun ji thah anei hen lang le cha le nao hung kisem intin. Cha le nao a insunga chun hung um hen lang hile a inchen hon chu nom tante ti agel hon maithei chu na. Ahivangin cha le nao vang anei hon tai. Hiche ajeh chu Bible in, Penina chun achanute, asachan akihop uva chu achapate ho jouse le achanute ati chu na. Chapa jong ijat ham khat anei, chanu jong ijat ham khat nei ta chu. Ahivanga a insung u chu masanga sanga boi cheh ahi ta chu. Na, hiche isei toh nom chu ipi ham tile, Pathen jaolou a eima changa decision ilah teng le na, kila khel ji ahi. Amani jong chun Pathen dong hon hen lang hile na, Pathen in lampi agonpeh hon le chu, ahivang amanin decision na kilah khah hon jeh a chu insung boi ta chu na. Hiche chun, Bible chu ivet na hile, Penina hin cha anei jeh chun, acha nei jeh chun, Hannah hi asugenthei mama jing e ati chu. Alunghan hanna dingin abol ji e ati chu na. Ngaito tau, insung khat a numei ni chengkhom ding, khat in cha nei ding, khat cha neilou ding, acha neinu chu ki-in neisah ahi ta chu na. Alhung nukha hijongle. Ki-in neisah a, achate chu Hannah toh kichep teng jongle, Hannah chu mi phai jeh a chu achaten jong angai maithei chu na. Ahivang kichep khom teng ule anu chun engset suma chate jong kap pumpum a gakaidoh maithei chu. Chuteng tahle Hannah chu guhthim a a insunga chu kap kit maithei chu. O Pakai, hitia hi jum le ja thoh dinga iti chan neiphal ding ham ati maithei chu na. Ahile hiche chun kum seh le hin Pathen houin Shiloh a ache jiuve ati chu na. Hiche chun akitol tauve ati chu amaho family jong na. Ajipa achen, Penina le achate jouse jong chu na. Che diu chu, achate kiphin maithei, tia chu tamtah a chu nongkai tah chu kitol diu hi. Anunga Hannah chu kingaito maithei chu. I atile ajeh chu Bible in Pathen houva ache seh u le hin, Penina hin Hannah hi nasatah in asulunghang ji e ti chu na. Asulunghang bep ji e ti chu. Hijeh a chu Hannah hin ipi khoh tah a kei kache ngai ham tia jong kigel maithei chu. Ahivang chu ajipa chu thempu ahi jeh a chu akin a lom, ache dinga lom ahi jeh a chu thuphalou hel a ajui chu na. Thusim, Patriarchs and Prophet kiti lekhabu min chu akisimna chun achanchin ahin tin ajin. Hannah vang chun complain lou hel ati chu na. Iti chun aphun jong aphung chil poi ti chu akhat nun a engbol vang chun thohhat tah in lunghang lou hel beh in complain mong mong abol poi ati chu. Hiche chun ache uvin ahile, hiche chun, ponbuh jong akison diu ahin na tahsan umin. Ale, aloinu Penina ponbuh sunga chu achate kagin jong kija maithei chu ahivang Hannah chu achangseh athipchet na na. Acha lhangaina chu nasa mong mong ding ta chu, kum ijat ham khat ta chu, kum ijat ham kisei thei tapoi na, kum tamtah ahitan ahi. Hiche chun Penina hin jingkah ahung tho teng le abang le chun akhat nu jah jah dinga chu akong ho ahin jet le a tujan naosen in suboi in ka imu thei poi na. Aumdan chu athusei jouse chu Hannah dinga chu anaobu kihon lou jeh, achin jeh a chu ipi ti sei ti akingai sese jeng ding ageldohsah jeng chu. Hiche chun, ale, ipi ham pumgo thilto chu abol tauve. Abol chai uvin sachan akihop uva hi. Penina te achate chu apeh chu. Ale, Elkanah jong hin Hannah hi alungset in na. Cha nei hih jongle chun cha nei tabang banga kalungset nahi ti hetsahna ding chu asachan chu a double a peh ta chu. A double a peh tenga le Penina chu hung lunghang kit, engse kit ta chu na. Engse kit na Hannah koma chu ven. Cha kanei hi Pathen phattheiboh kachan jeh ahi. Tuchana cha pom ding nanei lou chu kingaitun Pathen gaosap chang nahi. Pathen lung natoh le ibola tuchana nao neilou a na um ding ham ti hi kit ta chu na. Chuphat le chun Hannah hin apoh akap leu ji tai ti chu Bible a chu na. Akap jin an le tui ne thei lou in a room langa ajam lut ji tai ti chu. Hiche phat a chun ajipa hin, ibola nakap ham. Chapa som nanei sanga ken kangailut le phajo lou ham. Phajo hita lou ham, ati ji chu na. Ahivang numei a dinga chu chu hithei lou hi chu na. i cha, i oi sunga, i anga i pom ding cha kisep lou chu iti nat ding hitam. Nute jousen i hetthem diu ahi na. Ale hiche chun, achai chaina Hannah hi kitim jou talou chu, ache phat a chu kap ma Pathen houin sunga jamlut hita chu na. Pathen houin sunga ga kap ma ipi ti tauvam. Van Pathen, thanei pen Pathen, na sohnu molphouna hin geldoh teitei in ati chu na. Vo thanei pen le tah Pakai, na sohnu lainatna hin ve teitei lang nei hin geldoh teitei. Hiti chun na sohnu hin nei sumil lou jen in ati chu na. Alainat dan chu, hichea chu kap ma, abang teng le koimacha umna lam ageldoh lou chu, alungthim na behseh a ama toh Pathen kikah seh seh, um tabanga Pathen koma hi alungthim natna jouse chu akholhah hita chu. Alungna behseh chun achai chaina chu athohgim val behseh hita ding ahi a, a-o jong soh talou chu na. Ahivanga amu chu phunphun jing, tiphe detdet na mu phunphun jing nalai chu. Hichea chu thempupan Eli chun avet nai le, akam seh seh phun, a-o la kija lou, chujeh a chu jukham ahisah nalai chu na. Ibola numei, na ju chu koidoh in ibola sun chang laitah jukham nahim, ati aphoh kit nalai chu. Anat di dan chu na. Hichea chu aman, apu, jukham kahipoi. Kalungthim pumpi Pathen koma kasunlhah joh ahi, ti chu Pathen thangvah in umhen lang. Tunia nute ho ilungthim pumpiu Pathen koma isunlhah khah tauvam? Katao e iti maithei u chu na. Ahivanga hichan khop hila Hannah pohgih, ipi ham lainatna nei banga hi itao khah nauvam? Na, Hannah vang chu kap ma hin. Hichea chun Eli'n jong aven ahile ahethem in chea chun, chanu, chuti ahile lungmong in chetan, Israel Pathen in nalungthima nangaichat chan chu nape tahen, ati. Pathen thangvah in umhen lang. Hiti chan lungkham lungdong a um a na. Ahivanga achaina ajah chu ipi ham, lungmong in chetan, Pakai Israel Pathen in nataona asang tai ti chu. Iti lungmon um ding hitam na. Hichea chun kidang kasah tah khat chu hiche thusima chu, akipah tah in akinunglen, amaiso chu akikhel tai ti chu. Amelso a chun lunggimna mel, lungkhamna mel, mel bong chu apu tapoi ti chu. Nute ho, ilungkham a itao teng le na, Pathen in kataona eisanpeh tante kiti chu ilungthima chu. Eivang imel kikhel lou chu na. Kilunggim thotho. Ahivang Hannah chu atao a Pathen koma alungthim aselhah a chu amel put chu kikhel ji. Lungkhamna mel mong mong kimu talou. Kipah tah a in lang kile ta chu. Na, Pakai, cha neipeh popo a le hinkho lhum keiya nanga dinga kapehdoh ding ahi ati chu. Akitepna chu na. Hichea chun athusim chu iheuvin, in lang akileu chun Bible in ipi asei em na. Pakai in ageldoh tai ti chu, Hannah kiti nu hi ahin geldoh tai. Hiti chun nao ahin vop in, aphat chan nao ahin vop tai ati chu. Vaigei tah aphat, eiho dinga chu, mihem dinga chu vaigei mong mong hita chu na. Kum ijat ham khat che ta, ahivang Bible in aphat chan nao ahin vop tai ti chu. Vaigei jongle laplal neilou, Pathen a dinga chu aphat kikhel ti umlou hi, Pathen thangvah in umhen lang. Hichea chun lungmong in achen, cha ahin nei tai ti chu na. Achapa min chu Samuel asah tai, ajeh chu Pathen a kona kathumdoh ahi ti chu. Nute ho, tunia Samuel ijat nanei em? Pathen koma kathumdoh ngut ngut ahi ti thei diu thil ijat um dem? Na, hiche chu ahi, thupi mama jing in hichea chun. Ale, cha ahin nei tai. Cha ahin nei jouvin akipah mama jing, kum chuti chan mihon Pathen gaosap changnu tia asei chu tun vang mi jousen ahet tah chu na. Pathen hin vang na atong thei. Pathen hi vang akidang mong mong e. Hiche nu inuisat sat nu hi Pathen in mi lah a molpho lou dingin atungdoh tai atiu chu o. Mi jousen ahet tah chu na. Hichea chun aman jong acha chu akitepna banga Pathen natong dinga kapehdoh ding ahi ti chu asuhmil talou chu. Hichea chun Pathen dei banga Pathen natong ding ahi jeh chun Pathen dei bang tah a khoukhah dingin akipedoh tai ti chu. Hichea chun akum kit in jong Shiloh a chun ache uve. Ahivang Hannah in ipi asei em, ajipa koma chu, naosen hi achapang nalai. Hiche chun chomkhat ken hin umpi inge kating. Hiche teng tah le chun noichep ho ahin ban a, an le tui ahin neh thei teng le keima tah in kathah tange ti chu na. Sopite ho, laiya lesson lentah lahdoh ding um ahi. Hichea chu Ajipan jong, achutile apha jenge, nangin pha nasah phat phat le nangma tah in gapui tan, atia, kilungto tah a acha chu ahin khoukhah lhon chu. Hichea chun, acha chu an le tui ahin neh thei phat na, mi thusei them tah khat in aseina chun Samuel chu kum 6 alhing phat na anun agatha ahi atina. Kum 6 anu, sorry, kum 6 anu koma kum 7 ati ta, kum 6 ti ta khat na chun houin a chu apui ahi ati chu. Houin a chun apuiyin Pathen a agape tai ti chu. Sopite ho, ga ngaito tau. Kum chuti chan cha neilou ma, khat seh seh, Pathen in khat seh seh ahin pea, Pakai adang neipe nang ama hi sol tange ati lou chu. Akitepna chu kum hiti chan mi nuisatna koma tua Pathen phattheiboh tah le adang jong eipe thei e ti hi chu. Tahsan a let dan chu na. Hichea chu agatha hita chu. Agatha hitai. Hichea chun Samuel chu angaina monga chu Levi ho hina Pathen natong ding chu kum 25 alhin lou le hithei lou chu houbuh a chu na. Ahivang Samuel chu kum 6 ahi a chu chapang cha ipi ti sei ding ham. Thempu von ephod itiu pau khu na akivon pan ahita chu Samuel chu na. Anun iti lom lom a ahin khoukhah a kum 6 sung seh seh ama koma um a. Houin a Pathen natong dinga mi kum 25 lhing louvin atoh thei lou chu chapang cha chun ahin toh jou e dem. Tunia hi nute ho. Nasatah a ikigel doh u ngai hi na. Hichea chun lesson ihil, ijil ding u chu akhatna a ipi ham tia le. Hannah chun alungthim pumpi chu Pathen a pehdoh hi chu. Na. Hichea chu tua hi, hahsatna tunia hi hahsatna gentheina mihem koimacha anei lou kium lou chu. Adeh deh a hou lamkai pastor evangelist na Pathen natong ho insung dehset hi lhepna hat ahi. Lhepna hat momo hi. Pathen natong dingin kipedoh ta. Chunia pat a chu lhepna nasatah nato pai jeng ding ahi na. Ajeh chu Satan nom lou hi chu o. Hichete insung hi kasuhboi lou a le Pathen lenggam a ding nasatah in pang uvin tin, mi tamtah keiya kona apuimang diu ahi ti ahet jeh a chu Satan in nasatah a pang hi. Ahivang ihetthem ji lou chu na. Ihetthem ji lou jeh uva, nute ho tampi tah in ihetthem lou jeh uva, ijiteu Pathen natohna hi idalkhah jiu chu. Hijeh chun tunia hahsatna Hannah chun jum le ja athoh chu. Nangin jong naloi napai a kona jum le ja tampi tah nathoh mai thei hi. Belampu na, belampu in neipi hina dol a chu, nachate jeh a min naseisetna jong tam mai thei. Belampu insung khat hi a, achate jong ahi ti bep seu e. Nakana tam a tam ding ahi. Ahilou le naloi nagol in jong, belampu khat hi a, a in neipu nung ajui poi. Ama ahi ti, akha ti e, tina jong atam a tam ding ahi na. Hijongle, min ijat sei jongle, ihet ding u chu, Pathen in adinmun a eikoi tah ahile, kei jong kabol dinga lom ahi. Min ijat sei tah tah, kei le ka Pathen le ka in neipu kikah a adih pou le akhoh poi tia pan ilah u ngai hi na. Hijeh chun Hannah jong chun abang kom le maicham sema acheu chu ajeh ahetthem lou chu. Ipi khoh a hi kei kache khoh ngai ham. Hibanga kache seh le kaloinun eiphil lunghang jeh a, lhaset a eibol jeh a, ipi khoh a kache ngai ham ti chu. Ahivang a in neipu chu thempu ahi jeh a chu anung chu thuphalou hel a ajui chu. Tunia jong in neipute ho nungnung hi phatechan jui leu hen na. Ikivoppi diu ahi. Ichang lhat, ha lhatsah lou ding. Ahinai insunga cha le nao vetkol ding tam e. Hijongle ahithei chana, ivet, ijuina thei chana, bill fanga che ham na. Gasei leng kei jong Pathen thusei a kache ji tengle ka in neipun eijui le nom kasah hi chu. Ajeh chu iloite toh kiche, pasal ngen na evangelist ho toh kiche. Ahilou le ichate, inaote toh kiche. Ahivanga chu mi vet dinga chu numei kei changseh a kache chu nal lou hi chu na. Hijeh chu ka in neipun eijui a le kei jong kakipa chu le mi vet dinga hoi chu la na. Tabanga chu i in neipute ho hi ijui diu, ajuina thei chana na. Ahivang hilanga icha sen di te neo cha cha ho toh asuboi bep dinga vang chu iche lou diu na. Iche uva jongle ihet ding u khat chu asuboi tu hilou ding. Kei ka Pathen thusei, Pathen in amanchahna kiti le, kei kabol jing khat u chu. Ken thu kasei tengle, kathusei kipat tengle, kaloi ho jouse chedoh uva taona eigamanpi jiu chu. Na, Miho chun hethem hih ve ta, eivang keiho chun thusei kipat teng le, kalut kon u jongle khut kakitoh toh uva katao u na. Chujou teng le thu kasei teng le kaloi ho chehdoh uva in mai langa kabol bang banga kitoh toh uva kei dinga taona agaman jiu na. Hiche jeh a chu Pathen in kei eimanchah hi chu. Kachanga ima kahilou chu na. Kaloi ho taona jal a chu ken hilai a pulpit a thu kasei thei thei hi chu. Hijeh a chun na in neipun, lhagao mang ding, ipi ham, kelngoi mang tamtah amatdoh theina dinga, pulpit a thu asei a, Pathen in amanchah theina ding chun nangin nataopi ngai chu, nakithokhom hon ngai na. Nangin pulpit a nasei theilou maithei hi, ahivang taona in. Na in neipu akigot teng jongle, hoitah in avan ho gotpeh in lang na. Hile chun, hijeh a chu, hitia chu kithokhom ngai ahi na. Aman Pathen thu hoitah asei theina dinga chu, asunggil langa chu mihon nang natoh chu mulou maithei chu na. Ahivanga chu mi chun, "Ei, pastor pa kipa um tave," hiti khat tete pastor pa chu seiphat chang maithei na. Belampu chu seiphat chang ni chu, ahivang, "Behind every successful man, there is a woman," ti chu na. Mipa lolhing jouse nung langa hi numei um ahi chu. Hiche chu nang chu, nang jal a chu na in neipu chu dopsanga, choisanga um hi chu. Nangin na in neipi chu, napu chu nakithopi lou a le, nangin naja lou a le, kon aja di? A in neipi achenkhompi nun bon ja lou chu, mipin ja hen ti chu hithei lou ahi na. Hijeh a chu, hahsatna itobang na, ipi ham nataona, tuni a hi. Nachate dinga mitlhi lunga natao ham? Ahiloule na insunga nateh namo kikah a boina nato ham? Ahiloule loi le gol lah a jum le ja nathoh khahna um ham na? Lungthim a nanatna chu nakana ding mun chu mun dang ahipoi, Pathen houin sung, Pathen angsung ahi ti. Lesson number 1 na. Hijeh a chu, ilunghan teng le, ichate isen teng le bon, jum le ja kihelou, in neipu toh ikidah teng jongle na. Jum le ja kihelou chu, apen ata kipenga, taona dinga ibola ipen theilou ham, ibola ikah theilou ham na? Pathen angsung chu kana ding mun dihtah hi chu. Hijeh a chu tuni a hi, ipi ham, kikap hen lang hile, ijou le kamel se khante, kikap hen lang hilou le, ka makeup se khante ti lampang hilou ding hi. Pathen angsunga chu ahoi penpen ho chu, Pathen angsunga kap thei, mitlhi lung thei ho chu Pathen mitmu a melhoi tah ahi. Hijeh a chu polam vetna hoi ding hilou, sunggil lang pa hi ahoi masat ngai ahi na. Hijeh a chu tunia hi Pathen angsung a ikah ding u ahi. Nahahsatna jouse jong, adehset a kangaito ji chu, bel fanga che phat le cha le nao sen dideh toh in langa ikidalha chu, ichate nao, namai thei na. A in neipu le thinglhang lama che ta na. Pathen thusei a che. Ei ichangseh a jan jongle abang kom le nakigel gel a namitlhi lonna jong tam maithei chu. Houbung miten jong nahetthem peh kit lou maithei nalai na. Ahivang hitobang dinmun natin teng jongle Pathen aume, Pathen angsunga kap in na. Tua nakah lou le khonung teng le naji nacha ahung let, sorry, chate ahung let teng a le ikah a le vaigei ding ahitai na. Hijeh a chu hitobang nikho jongle chun Pathen angsunga jamlut jengin na, naloi nagol iboinau ihahsatna ho hi lhutna ding mun lou khat a igalhut jeh jeh uva boina tampi tah ikisemdoh jiu chu. Adeh deh a nupa kikah thu hi, ipi ti sei ding ham. Nalungthim a nathisah ngai chu. Na, pam langa miho gahet khel angaipoi. Eimani kikah, eini nupa kikah, inupa kikah a hi thisah ngai. Ilungnatna ho jong na. Ajeh chu, iloi phapen a ingaito jong chu abang kom le, eilhem lhatu a pang thei chu, eijohmang tu a pang thei chu. Judas Iscariot in Jesu Christa ajohmang chu la na. Peter in jong seijui lah a Peter chu angailut loi hi chu, na, kikop thei loi hi chu, ahivang Peter in jong Jesu Christa seilet chu. Hijeh a chu naloi nagol, nakine, naneppi mama masanga nalungthim natna nasei a, nakah a le, khonung teng le nalhasetna tama tam ding ahi. Amavang Pathen masanga nakah a hile, khonung teng le nakipana tama tam ding ahi, hiche chu akikhehna ahi. Penina chun, Hannah chun nasatah a engbol chu. Pathen hou a sese le Hannah hi an le tui ne theilou a kap ji ta chu, nasah val ji jeh a chu na. Hijeh a chu, ahivangin complain abol mong mong poi ti chu. Koimacha koma hung kasei poi ti chu. Kam tam lou chu. Na, thipbeh cha a. Pathen angsunga, ipi ham, Penina chu koimacha koma hung gasei set lou chu, ahivanga aseina chu koi ham, Pathen koma ahi na. Hijeh a chu, min eihetsetna ho jong, mi koma kasei son son pou te na. Pathen in ahet ahile, Pathen in, ipi ti sei ding ham, isei tam chan a, eima ilungthimna joh ahi. Hiche chu ihet them diu kadei in, aban teng le, Hannah chu atao jouva chu alungthima chu kipana adim ta chu amel a chun kipana mel mai lhaisel, alungkhamna mel chu mu ding aum tapoi ti chu. Tamtah vei an ngol taona jong iman mai thei u na. Taona jong iman mai thei u, lunggimna tah inei uva. Ahivanga itaonau chu abang le kitahsan ji lou chu. Kilunggim teitei na. Kitahsan lal teitei chu. Hannah vang chun atahsan top jeng, ipi jeh a tahsan thei hidem? Na, kidang tah ahi. Hijeh a chu, achuti ahile lungmong in che tan, Israel Pathen in nataona chu nasanpeh tai ti chu. Ahile Eli chu achate ni hi phalou hi chu. Bible a ihet u chu na. Hophni le Phinehas chu thempu kin abol hon vanga chu Pathen hot hot a kisa hon hi chu. Pathen lunghanga Eli koma nachate ni kiphoi in ati leu hi chu. Ahivanga iti le hiche thempu pa chun lungmong in che tan ati le Hannah chun atahsan a lungmong sel a um thei ham? Eli chungchona chu Pathen aw ajah ahi chu, Pathen thangvah in um hen lang. Pathen aw chu ipi jeh a ajah ham? Mi khat aw chu nahet, iti nahet thei ham? Nakihoupi tam ho chu gal a pat in a aw ja jongle chu nahet chu na. Hilou o. Tubang hin kei bang ka inneipu chu hung lut ta hen lang, hilang a kon ham le a aw chu kahet jing ding chu. Ajeh chu kakivop jing hon jeh a chu a aw chu kahet hita chu na. Hitabanga chu Hannah jong chu Pathen toh kivop jing, Pathen a tao jing ahi jeh chun Pathen aw ahe, ti chu Pathen thangvah in um hen lang. Loupi kasa tan chu na. Pathen aw kahetai, iti jiuva Pathen aw la ihet lou u na. Tunia hi, ale hiche hin, pastor pa khat hin khatvei hi seminar anei hi chu, seminar aneina hi Pathen aw jah ding chungchang hi asei chu. Pathen aw ijah theina diu chu Bible sim ding, taona man ding, ban teng le thimtah a Pathen in ipi ti eihoupi am ti nga ding, athu sim ding ahi ati chu na. Hiche chungchang asei le pastor nu pakhat jong hi seminar a chu gajao hon chu. A inneipu hin aloinu koma, ven, pastor pa sei chu einin jong patep hite. Pathen, tunia pat in Pathen a kipedoh hitin. Pakai, nang manchah thei ding kahung kipe, available na, kaphat kakisuh ong e. Hijeh chun, na aw neijah sah hon in, iti neimahchah nom hon am tia hi. Tao hitin Pathen koma iti chun niseh in ahung tao hon tai ti chu na. Atao hon le hapta khat jou hin pastor pa hi ahin phone in, Pastor, katao in, ahivang Pathen aw kajapoi, ati ta chu na. Complain abol chu na, pastor pa, hey, Pathen aw chu inop phat phat a jah thei nahisah ham na. Pathen tuin kakiman tai, thu hin sei in ti thei ahipoi ti chu. Pathen in anop phat phat le thu asei ding, aja dinga chu nang nakiman ngai joh ahi. Pathen chu phat aneipoi. Tuni jong hithei, jing jong hithei, atin asei. Ale, Bible sim in lang, tao in lang, thipchan Pathen aw ngai in lang, Bible phet le chun, hiche Bible mangcha chu Pathen in jong nahoupi thei na. Hijeh chun Pathen koma kipedoh poupou in tao nalai in kati e ti chu na. Ale atao kit tai ti chu. Atao in ti chun atao jom hon a le nikhat hin na. Hapta khat hapta ni jou hin in phone e ti chu. Pastor, akidang mong mong hin natahsan lou ding ahi. Tu jingkah in katao ngai bang hon in kaloinu toh, ka inneipi toh katao hon tai ti chu. Katao in Pakai tuni jong nanga dinga ipi ham kabol thei neihetsah in, kicheh tah in neihetsah in lang. Nanga dingin phat kape na. Na aw neijahsah in tin katao hon in, ti chun thil khat bol dingin gari a kalhaidoh hon tai ti chu. Gari a kalhaidoh hon le, keiho school, Adventist school khat hi um hi chu na. School khat hi um, school kapel hon a hin kalungthim a hin, Pathen hin, kalungthim a hin, nung chen lang school a kon chen, eikiti e ti chu na. Chua chun ken jong ka ignore got ati chu, kakijah lou sah got, kache teitei a, kalungthim sunga chu Pathen hin kinunglen eiti e ti chu na. Chuphat ka inneipi koma ahipoi, kalungthim sunga Pathen in school a che dingin eisei e, ati e ti chu na. Ale kaloinun jong, tulai tah school suti lai tah a chu ipi, nalungthim, nalunggel hinte na, nalunggel hinte, najah khel hinte tin. Ken jong ahipoi, kalunggel ahi a le ibola tu school suti lai tah a chu school a chu kache nom ding ham na. Pathen o mong mong ahi ati phat na, aloinun, achutile, itao jing ahin, Pathen in hetsah nom nanei hinte, kati hon in, kakinungle hon tai ti chu. Kakinungle hon a, school a chu kache hon a le, school gate chu kikhah ahi ti chu na. Pasal khat hi ana ding e ati chu. A gate a chun pasal khat ana ding, kanai phei hon a le, akap e ti chu pasal pa chu na. Ana kap e ti chu. Hiche chun kei ning chong kache, kalhai jel hon in, sopi i nati ham, ati le ama chu ahung kap in. Ven, hiche lai school a hi kaneo lai a ana kai kahi ati chu. Kaneo lai a kana kai in, hiche chun, drugs kahin bol jin, eina expel uvin na, eina nodoh uvin. Hiche chun kakhoh cheh, kakhoh cheh in, drugs kaneh seh lou, kajuh in, ti chun kabol in ahile, police hon eiman uve ti chu na. Avel avel in jail a kaum in. Hiche chun tu chunga hi jail a kona eihin lhadoh phat uvin in. Kahinkho lui a nung che kit ding la kanom tapon. Iti kisem thah ding ham la kahepon na. Ahivang kakingaito ahile kahinkho hi kakhel nom tai. Hiche chun kaneo lai a hiche school a kana kai lai chu Jesu Christa thu eina seipeh uve ti chu o. Na, Pathen in nangailu e, Jesu Christa chanchin chu chulai school a bou hi kana jah kha ahi. Hijeh chun chulai school mai a hi lut ding kati a le gate akikhah in sotpi tah kana dinei tai. Pathen koma Pakai nang na um tahtah ahile, nang hi atahtah nahi a le mi khat neihin solpeh in tia ana tao kahi ati chu. Kitan dan chu na. Hiche chun akap e ti chu. Hiche chun ka in a kapui hon in Pathen thu kaseipeh hon in tun Pathen a dingin pengthahna dihtah anei tai ti chu Pathen thangvah in um hen lang. Sopite ho kasei nom chu na. Hannah chu Pathen toh akihou jing jeh a chu Eli chu achate khoukhahna lam a chun them hih ve ta. Na, mi palhing lou bangin kigel hen, kingaito hen lang jongle Pathen thaonu khat ahi. Hijeh a chu Eli in aseidoh chu Pathen o ajah chet chu. Ipi jeh inem tile Pathen toh kihou jing hi chu. Tunia nute ho Pathen toh ikihou jing u hinam, Pathen o ihetchen u hinam tunia hi na. Mosi jong chu Pathen in twipi san Pharaoh masanga che dinga asol chu. Ama hina hile nom lou ding chu na, ajeh chu Pharaoh Egypt gam sunga Israel te akisuhgenthei uva, mi asuhgenthei jeh uva chu Egypt mi khat atha chu hung jamdoh chu na, lengpan tha dinga ahol phat a chu hung jamdoh hi chu. Midian gam a kum 40 aum jou a Pathen in Egypt gam a nanung che kit ding ti chu na. Mosi dinga chu thil hithei lou chu, kache kit a le kathi ding ahi, min eitha ding ahi, min tha ding eigot jeh a kahung jamdoh ahi, ati thei chu. Ahivang Pathen in chen ding kilom lou beh a Pathen in sol chu na. Ahile Elijah jong chu Ahab in tha dinga dal lele a, Pathen in Ahab koma chen ati chu na. Kilom lou hi chu o. Pathen thusei chu na. Kilom lou tahtah hi Pathen in o jong eihetsah mai thei u chu. Ahivangin eima nopna lam lama Pathen in tunin hilang a khun eisol le tia hi Pathen hi control thei hilou chu na. Eijo Pathen a dinga eikipehdoh a le Pathen in kacha tunin akhoh le hospital a damlou khat koma hung nasol thei chu. Ahilou a le lampi pam a lum khat koma hung nasol thei hi. Ajeh chu amanu amapa ham khat in chu Pathen a nangaichat na tao tuntun na, kisemthahna ding lampi la neilou hi mai thei hi chu. Hiche dinga chu Pathen in a-o jong eijahsah thei u hi na. Hiche na dinga chu ipi ham ibol masat diu chu Pathen o ihet u ngai, Pathen toh ikihou tam u ngai. Nute ho, jingkah natho tengle Pathen toh pungkal ijat najah ji ham? Nachate toh nakihou masang, na inneipu toh nakihou masanga Pathen toh pungkal ijat phat naman ham? Minute ijat phat naman ham? Na, Jesu Christa jong leiset a alen laiya chu, ama machama na atoh loupi chu o. Jingkah khovah masang le molchung langa na Gethsemane hon ni hon dunga taova, mipi leng le lal ho masanga na atoh masanga van le leiset lengpa apa Pathen toh kihou masa ji chu na. Hichea kona chu tha nei chu. Hijeh a chu tunia nute ho jouse ithahatnau bulpi chu Pathen ahi. Ijiteu sanga thupi jo Pathen ahi. Hijeh a chu inneipute ho toh i insung u phatecha ivetkol theiu, ibelam ho phatecha ichin theina diuva chu nute hon Pathen o ihet u ngai. Hiche chu anina ahin na. Aban tengle, taona seh seh lou Pathen thu jong isim jing u ngai hi. Belampu ji inneipi hina a, Pathen thu a ngong bet ti chu hithei lou ahi. Na, themkhat beh ijite lekha kahepoi iti mai thei u, ahivang Pathen thu chu isim thei u hi. Alungkham alunggim khat jong chu lungmonna ipeh theina diuva, iphatseh a ready a i um u ngai hi. In neipu umlouna chu nang jong na kingaicha mai thei chu. Aphat seh a in neipu chu hithei lou ahi na. Hijeh a chu kei jong Pathen thu kasei thei lou chu. Ahivangin Pathen thu hi nilhum lhum a kangai ji chu, nidang lai a chu na, kapengthah til lai kati kit tale. Thusei kahung kipat na hi. Kakipa ji dan dan chu houin a um hi kachim lou chu. Ka compound uva khu houin kanei masang, compound sunga houin kana nei u hi ana. Tua vang Tuibong a kanei tauvin. Ahi chu kachangseh ahi na, kachanu neocha khat aphat na hin. Khum kakhet a la kasah na, Pathen koma katao ji. Kachanu chun kaum chan chan atho ji chu. Akichep jongle Pathen thu ana sei ji na, aneo lai a chu. Ajeh chu ichateu hin thu isei sau i umchan uva hi aha copy jo chu. Iholmo jongle mun dang ahol lou chu, houin sung bou, houin bou igahol ji chu, chulai a chu na. Ale, chulai a chu, nilhum lhum a sermon kangai a, kakipa ji dan chu, o, Pathen thu seikal kangah lang na. Nikhat jong hi katao, Pakai, tuni thilpha bolna ding lampi um a le thilpha kabol nom e katao chu. Pathen loupina dinga kasei o. Ale kasei a hile jingkah khat phalbi lai tah hi mi khat hi, ka compound sunga hung lhailut na na. Tap a tap chu songkhol ban chom a kia chu. Kamis na. Aban chom a kia songkhol lum ong a lou chu. Ipi ham, aban hiche lai, aban kah seh seh hup hichan khat hi toh, a kamis, alang khat seh seh hiche chu an kia hi chu. Houin a taona manga hung na. Ti houin a chu katao thei ding ham ti, tao in, tao in kati a kapeh chu aphat chu na. Ale chea chu kalungthim a kataona chu kan geldoh ta chu. Pakai thilpha bolna ding khat lam chance neipen kati chu na. Hichea chun ken jong kakoulut in ta, cha kadonsah in na. Ahi chea chun kapao je ken khai ama hung dong sese lou a chu kapeh chu kapeh a na. Ahi chea chun lekhabu ho toh hin kapen kakihoupin kasoldoh hi chu. Katina nom chu ipi ham tia le, phat seh a Pathen natong dinga hi ready a i um u ngai chu. Koi tabang na in a hung valut kihelou chu na. Pathen chun ipi ham, angaicha tun tun khat, aneilou khat jong chu ahin sol thei na. Ahahsa velvel khat jong chu na in a ahin sol thei chu. Hiche chu, ipi ham Pathen loupina dinga kaga seidoh ahi na. Aban teng le, kasei nom kit chu ipi ham athumna a chu itia le, Pathen henga akitepna chu Hannah in asumil poi, ti chu na. Ipi ham akitepna chu, Pakai chapa neipeh poupou ahile, nangma kalepeh ding ahi ti chu. Akitepna chu amolso hi chu. Nang le kei in Pathen koma ikitepna ijat vei isuhmil am. Na, hiche chun Hannah in, ijou a kasei banga chu, acha neo lai a chu houin a chelou pi chu na. Ajeh chu achasen chu hoitah in ken khoukhah in kating, aphat alhin teng le keiman houin a kathah ding ahi ti chu. A in neipun jong Hannah chu atahsan jeng chu. Nang le kei i in neipu teuvin eitahsan ngamna diu vem na. Kikholou ngai chu. A in neipun kum chomcha khat, kum themkhat hi ken kahin vetkol ding chu, jou teng le keiman thah nang e ati chu. Aphai nang pha nasah dan dan bol in ati thei minu chu na. Tunia in neipu teu sum le pai a jong tahsan akichang ji lou chu na. Thil tamtah hi tahsan akichang lou chu. Ipi jeh ham eiho ikikholou ngai chu na. Hiche chun kasei nom chu ipi ham tile, Hannah hin acha asen sunga chu akivetkol chu. Nute ho hin na, ichate ho hi kum 7 masanga hi eima phatecha na khoukhah le ahinkho semlhung dinga chu character chu kiform man ahi ti chu. Chapang lai a hi na. Eihon ibolkhel, nu le pa tamtah in ibolkhel u chu, chapang ho hi aneo lai a kidon lou. Kum 10 ahung let thei, thu hethei eitai tia control ding got le kijou ji talou chu na. Aneo lai u hi thingphung jong khu aneo lai a khu ihe kon nom a thing ho ta hi, hitia hi ikonsah nom a le, ibol a le kon jeng tia chu pilhing jeng chu. Hitobang chu ahi ve ti chu chapang hi na. Hijeh a chu, tua ichate Hannah in jong mi masa ho na, pa nasa kasah dan chu Pathen in hiche hetna hi ana peh u hinte kati chu na. Hannah in jong kum 6 sung achapa chu hoimacha soltoh lou a, aman a control hi chu, Pathen thu ahil chu na. Ale, ipi ta, Mose jong chu na. Kum 12 sung anun aumpi a chu jou a, Aigupta, Egypt, Pharaoh insunga lengchapa agapang chu. Ahivanga a foundation chu na, kum 7 achapan lai a chu foundation kisep det chet ahi tah jeh a chu, itobang lhepna toh jongle kilong talou chu. Pharaoh, Mose jong chu na. Pharaoh vang vang chun milim houna angsunga jong chu apuilut jeh chu ahivang Mose chun Pathen ahou thotho chu na. Ajeh chu anun phatecha a abul chu ana phudet tah jeh a chu. Hijeh a chu ichate ho, itute ho hi kum achapan lai a hi a foundation detchet a ana phu ding ahi. Phatecha ana hil jeh a chu na. Hiche jong le kidang kasah khat chu ve tao. Eli chu kasei chu Hophni le Phinehas achate ni chu Pathen Israel mite chu apuichat vai hon ta chu na. Ahivanga kum 6 chapang chun hiche teni toh hung khanglen khom dinga chu anun asol ngam jeng chu gah gel tao. Nang le ken isol ngam nadem? Ahahsa hi, kisong lou ding chu o na. Ahivanga Hannah chun achapa huhhingna ahi kicheh set hi chu. Achapa chu phatecha Pathen thu a ahin mop tuh chet a, a foundation phatecha ahin phudet jeh a chu koi toh kivop jongle nungchon talou ding ahi ti chu ahet thei hi chu. Kidang kah khat chu study abolnauva hi na. Chapang hi kum 5 ahi masanga hi na. Chapan lai a hi kindergarten ahin sim le kha sim thei ahung hi masang kum 5 ho vel a hi alhoh u hi 90%, mi pilhing lhoh 90% a brain u chu develop ahitai ti chu. Tua mi pilhing brain hi na, chapang hi, hijeh a chu chapang hi aneo lai a hi, ipi ti sei dia, asetna ding hi tah tah, aphatna ding a hi, nang khut a kingam hita chu. Eiho khut a kingam ta chu. Kidan dan na, chapang hi ahung pen lhah lhah a hi, mi pilhing brain na, tua eiho brain jat hi hop thum a, hop khat toh, naosen chu hung pen tha ji tai ti chu. Naosen ahung pen pen a mi pilhing brain hop thum a na, hop khat toh hin naosen hung pen tha ji. Kum 1 sunga chu akeh khat a hung pung kit ahi ti chu, a brain chu akidevelop dan chu na. Kum 3 ahin lhin teng le, a brain hi alhoh hi, akhan ding banga 100% lah a chu 80% hi khang ahitai ti chu. Akhohet theina hi 80% pha ahitai ti chu. Ahile kum 5 lang ahung hi a hi 90%. 100 lah a 90 a brain chu kum 5 hi kisem jou ahitai ti chu. Hiche chu ina het lou u chu na eihon. But ahi chu ti ahile, te 100% mi pilhing, eiho pilhing, pilhing ho lhoh tabang ahina dinga chu 10% bou vat ta chu na. Kum 5 a pat a chunglang sea akhantouna chu 10% bou kidevelop ahitai ti chu. Miching mithem hon akholnauva hi na. Ahi chu chu ahi ahile tunia ichate ho neocha cha ho hi phatecha ikhokhah lou le ilhasong mong mong diu tina hita chu. Hiche na kihethem lou. Ahivang mi masa hon phatecha ana hethem jeh uva chu ama achateu neo lai uva Pathen thu ahet ding dol u chu ana hetsah u. Tunia hethei nailou iti uva, aum um a iumsah uva, hitia chu houin sunga jong ilansah uva na, ilhai lele sah u le ahinkho lhum kei uva chu athu thu uva um nom diu ahitai ti chu. Kituh jou lou ding ahitai ti chu. Ahivang hiche stage kah a hi, sung sese a hi, akah leu kap tauvinte tia, amaho chu ikasah uva, ituh gah uva ahile, ihinkho lhum kei uva chu, imitlhi lonna um talou maithei ahi. Ahivang tunia akah jeh uva chu, anop nop a nalhatsah le, ahung pilhing teng le, ama kap talou ding, nang nakah ding ahi ti chu. Gampam a ichateu aum jongle kilungmong lou hi chu. Ahivang Hannah chun acha kum 6 chu Pathen natong dinga apehdoh jou hi chu, apehdoh ngam hi chu, aloupi dan dan. Hijeh a chu ichateu huhhingna a hi ikicheh u hinam? Ikelngoi houbung member ho huhhingna a hi ikicheh u hinam? Ilungmong u hinam? Eima huhhingna tah bah a jong kilungmong ji lou chu na, mi tampi tah chu. Hijeh a chu hiche chu phatecha. Chule, mipate hi na, inchen sem ihiu chu. Minu vang chu hinkho sem ihiu chu. Na, hinkho sem ihi ve jeh a chu mipate sanga minu hi poimo nasatah, chapang semna hi ipoimo hi. Ajeh chu chapang hinkho chu isemtup lou uva, tonsot chan a kei a ding ta chu. Tilou ham? Chapang khat Pathen dei banga hin semdoh kiti chu thil bailam hilou hel ahi. Mitlhi tamtah sen ngai, gim tampi tah thoh ngai, na, jum le ja thoh ngai. Hiche jouse chu thoh ngapcha dinga ihung um teng tahle, ichate chu imitso ding, ihoubung mi chu imitso ding tina ahi chu. Hijeh a chu missionary pate ho vang akalson doh uvin Pathen natong uve, missionary thupi tah ahi nauve. Eivang nute jong ina missionary ihiuve ti hi isuhmil lou diu ahi. Hijeh a chu i inneipute ho, ichate ho aneo lai ahi. Inneipu nungjui lele a chate don le don louva koi lou vang hi ibol lou hel peh diu ti hi na kaseidoh nom kit in. Ichateu aneo lai a vang chu thu hethei ahi tokah uva hi phatecha ina hi eiman sim ding. Mi khat vang vang thusei, thusei lekha khat kasimna vang vang chun ama chun, ahithei a le nachateu hi na umpi nu, na umpi pau ham khat chun chinsah ahiuvin, nangma tah in sim uvin, ati nalai chu. Ahivang minu tamtah neh le chah hol kihi jeh a chu kijou lou ahi na. Ahivang ajou chan a vang ichate phat peh teitei ding. Tua ichateu aneo lai phat ipeh lou uva le, khonung le ichateuvin eiho phat ipe ta hih ve ta. Thum thum jong leu hen amahon eiho dinga phat nei talou diu chu na. Hiche chu poimo mama jingin aban teng le, Pathen Hannah in, Pathen in eipeh ahin, Pathen a kalepeh kit ding ti akitepna chu lepeh chu. Pathen, tunia jong eihon inei igou jouseu hi, Pathen in loan a eipeh u chu. Loan kiti chu ipi ham. Bank a loan ilah u le, sah lou a i um le i ati de. Police ho hung tave tau na. Officer ho hung uvin bank a loan ilah u, isah lou uva le, ei, officer ho hung uvin tin, warning hung piu tin, jou teng le, sepai ho hung tave tau na. Loan kiti chu sah kit ding tina ahi chu. Hijeh a chu inei igou jouseu hi Pathen in loan a eipeh u chu. Anei dihtah chu Pathen ahi na. Hijeh a chu inei igou jouseu Pathen natoh dinga it lou ding. Hung phalou ngai ahi na. Hijeh a chu abang kom le, ipi ti sei ding ham. Hin sei sao jep ta ding lang. Abang kom le in neiputeu chu Pathen natong a chena chu Pathen lhagao in ahin kihoupi a, sum le pai todoh ding ti ho bang chu na. Hung kiti mai thei u chu o. Ajeh chu Pathen in ahoupi jeh uva chu na. Ahivang in a hung lhun teng le, nang koma sei teng le, na jahda kit ta chu na. Na jahda le in neiputeu chu mi lah a jum ding ta chu na. Kitoh lou sasa in neipun aga toh jong le chun ama dinga nom talou chu. Hijeh a chu, in neiputeuvin iham tia, muna khola ga chena uva, Pathen mina kei jong hiche pang inge. Ahilou le ama school tuition fee lungset um behseh pang inge. Houbung natoh da ding hijat hi pedoh inge tia, akitep uva le. Hahsa le jong le. In a neilou hel beh hijong leu hen na. Pathen koma tao utin. Ka in neipu hi Pathen lhacha, Pathen thaonu ahi jeh in. Asei hi Pathen in ahetsah jong hi maithei inte. Pakai, nangma thu thu hin hahsa le jong le na. Tin Pathen koma pedoh jing utin na. Noppeh jiu te, ti ho hi kaseidoh nom in na. Ajeh chu, kei, Pathen lungsetna jal in keini hi, hiti lang a hin kakilungto hon in na. Ka in neipu jong hi, Pathen a dingin, ati akitepna ji ho, kei jong kakitep a hijongle ka in neipun dalou ti hin na, Pathen natoh da dinga jong thei kham kham in akipang jin. Hijeh a chu, in neipute ho hi domsang ute na, idom sang chan uva chu amaho hat cheh cheh diu chu. Amaho ahat le koi jong kipah ding, eima ma hi chu kipah ding na. Hiche chu ahijeh a chu, Pathen in eipeh u hijeh a chu, Samuel tia kou thei ding insung u hi ve leu hen, thil tampi tah Pathen in eipeh u chu. Ichan diu va kilom lou malsomna Pathen in tampi tah eipeh u ahi na. Hijeh chun, peh jeh in koima, Pathen a dinga todoh jeh in koimacha avaicha poi. Pathen chu, ipi ti sei ding ham, ape tam te chu Pathen in alepeh tam hi jeng ahi na. Ipeh tam laisea chu Pathen in hoilang ham khat a eia ding chu ahin gon thotho ahi. In neipute ho hi Pathen in thao anu hi. Nang imacha hi hih in lang, kei imacha hi hih jong leng, i in neipute ho chu Pathen jal a na, Pathen lungsetna mi jat lah a, Pathen in thao anu a, alubu a atun tah ahile, amaho noi ahin, amaho decision jong respect bolpeh jiu te, ti chu na, kaga seidoh nom ahin.